आनी सरकार सगळें गोंय विकूंक काडलां सरकारान. आनी ओपोजिशना भितर अंदाधुंदी आहा. ओपोजिशन पक्ष हे जाता, नवो पक्ष जाता आनी कितें जाता, कुफुसांव जाता. सो ओपोजिशनाचोय फोकस ना कितें चल्लां तेजेर. हो हांव चार्ज कित्याक करता, आज तुमकां खबर आहा जाल्यार नकळो हांव, पूण तुमी चॅक करा. म्युन्सि पंचायतींक एनओसी मागिल्ली आहा. एनओसी कितें मागल्या की टाटा पावर आनी मागला पळय पळय, request for consent from local authorities within the state of Goa for grant of license to the Tata Power Company Limited for distribution of electricity for the entire state of Goa under the provision of section 14 and 15 of the Electricity Act 2003. हें कितें म्हणल्यार हजारांनी कोटी सरकारान मोडप, अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक, ओवरहेड केबल्स घालपाक, पोल घालपाक, सगळे पयशे सरकारान मोडप आनी डिस्ट्रिब्युशन तातूंतल्यान इलेक्ट्रिसिटी टाटा पावरान करप. हें कितें म्हळ्यार गोंयची इलेक्ट्रिसिटी म्हळ्यार जो मेजर एक एमेनिटी आहा ती विकपाक काडल्या सरकारान. होच प्रस्ताव गेल्या आठवड्यान डी के शिवकुमारान, means the Chief Minister of Karnataka, has said that we will throw this in the dustbin, that the cabinet will decide not to accept this Tata Power's call to take up power distribution in Karnataka. If DK Shivakumar can do it there, why is the double engine Sarkar not doing it here? Cabinet meeting काल घेतल्या Chief Minister. Why is it not taken a decision to throw this proposal in the dustbin? What is this double engine? हें तें कितें election electricity commission, there may be a commission. My information is the Chief Engineer Power of Goa has opposed this vehemently. Yet somebody is trying to bring this to the back door. Should the power minister not reply to this? Should the chief minister not reply to this? Is this not the sale of Goa? It's unfortunate that I have to make you aware, though I don't come from the village panchayat. But my party is a all Goa party. It is not only a Fatorda party. So I have come to know through panchayat sources of this letter. You can take this copy of this letter. This is sarpanch केना बनावली विलेज पंचायत बाणावली, तांकां आयिल्लें आहा हें लेटर. हें आयलां केन्ना? 25 May 2026. एक म्हयनो जावन गेलो. म्हयनो ओग्गी रावन हें तें करता, नवो पक्ष करता आनी कितें करता. हे सायडीन आमचो सगळो इलेक्ट्रिसिटीचो नेटवर्कूच विकपाक काडला. आनी हांगा आल्तार विकलो, थंय इलेक्ट्रिसिटी विकली, त्या सायडीन खंय झुंबर गेलो, फर्निचर गेलें पोर्तुगेजा तेंपाचें. कोणाक सोडना हें. हें आनी गोंय विकपाक काडलां. Fast track sale of Goa is on. Double engine Sarkar is failed. It cannot even protect the interest of its own electricity department and the stand taken by its own chief engineer. But please verify all that I have spoken now. You can verify with the chief engineer. This is all what my sources indicate. And I have good sources. But still, I am one month late. And you all are also one month late. हें पयलीं येवंक जाय आशिल्लें पळय. आमकां एक म्हयन्यान आमचें ट्युबलायट पेटल्या. पूण कितें ना, better late than never. Tubelight तरी पेटली. आं, कितें रे?